Asina ki nan ku si mirando e preguntanan ku mi a risibí kaba for di vários di parlamentarionan, bo ta mira ku e temanan importante pa nos komunidat ku ta vosiferá atraves di e parlamentarionan. Bo ta wak ku e tema di transporte ta unu ku ta ta wòrdu hasi hopi pregunta, pero mas ku tur kos e tema tambe di nos adultonan mayor i naturalesa i esakinan ta kosnan ku nos a bin ta trahando riba nan mirando ku e Ministerio di Asuntu di Adulto Mayor ta basically nos a kuminsá from scratch. Nos mester a traha e fundeshi pa asina ki nan sigui desaroyá riba esaki i riba esaki tin vários tema di importansia mirando ku e aña aki tin un total di 26,609 adulto mayor ku ta forma parti di nos komunidat. I mirando e sifranan di CBS pa aktualmente nan ta 25%, 25.04%, i pa 2026 CBS ta premirá ku nan lo ta un total di 30% di nos poblashon i esaki ta mustra ku ta un grupo grandi ku pa hopi aña kisas no a haya atenshon nesesario i awor ki nan tin un departamento spesial kaminda ta sentralisá tur e tiponan di servisio ku nos adultonan mayor meresé. I atraves di esaki nos ta implementando un maneho i esaki no ta solamente restaurá òf ta keda na e Directie Ouderenzaken, pero tambe nos ta amplia e e supsidionan ku nos ta duna na vários di e organisashonnan i esaki ta yuda tambe engrandesé e servisio pa ta traha mas serka di nos komunidat. Mi por bisa por ehèmpel ku huntamente ku Minister di Hustisia i tambe Minister di Enseñansa i tambe Minister di Finansia i Minister President, nos ta kolaborando riba e proyekto di Veilige Barrios, kaminda ku nos ta duna fondonan adishonal na sede i vanuit e ministerio ku ami ta ku ta restorá bou di di mi nos ta zòrg pa naturalesa, pero tambe e servisionan na nos adulto mayor por yega den e barionan. Dus den e formanan aki nos ta trahando interministerial, pero si pa garantisá ku e servisio ku e adulto mayornan kier e por yega mas serka di nan tambe.